Media, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Luka tumpi 14, a fate 15 ihsin 24 tiang. Cuih thu cu rawl einak cabuai ih a to vemi pakhat in a theih tikah Jesuh hnenah cun, "Pathian uknak sung rawl darnak puai ih a telmi pawl cu an lung a va awi ding so," tiah a ti. Jesuh in cupa hnenah cun, "Hlanlai ah mipa pakhat a um ih rawl darnak puai tumpi a tuah ih cunah mi tampi a sawm. Rawl ei caan a cut tikah a sawm ciami pawl hnenah a hnen-um a thlah, 'Ra thlang uh, ziang hmuahhmuah a kim zo,' tiah a ti. Sikhalsehla pakhat hnu pakhat, 'Ka man lo,' tiin puhmawh ding an hawl fingfing. Pakhat pa in, 'Lo pakhat ka lei ih ka va zoh ta a ṭul a si, i rak ngaithiam aw,' tiah hnen-um pa cu a ti. A dang pakhat pa in, 'Cawcang khuah nga ka lei ih atu ah an ṭha maw ṭha lo ka hniksak ding,' a ti. 'I rak ngaithiam hram aw,' a ti ve. A dang pakhat pa in, 'Tubaite ah nupi ka ṭhi ngelcel ih ka ra thei lo ding,' a ti lala. Hnen-um pa cu a kir ih cuih thu pawl cu a bawipa ih hnenah a sim ṭheh. A bawipa cu a ai a thok ih a hnen-um pa hnenah cun, 'Zamrang zetin khuasung lamzinpi le inn lak zinpi ah va feh awla mifarah, mizawnzai, kutzeng, kezeng, mitcaw le ke-awl pawl rak hruai aw,' tiah a fial. Rei lo te ah hnen-um pa cun, 'Bawipa, na thupekmi vekin ka tuah ṭheh zo. Asinain umnak tampi a lawng lai,' tiah a ti. Curuangah a bawipa cun, 'Khua pakhat le pakhat karlak lamzinpi le lamzinte hmuahhmuah ah va feh awla ka inn a khah ṭheh hlan lo mi ratpi aw. Fiangten ka lo sim, ka rak sawm ciami pawl sungin zohman in ka zanriah darmi an tep lo pei a ti,' tiah a sim." Khristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Luka tumpi 14, a fate 15 ihsin 24 tiang. Cuih thu cu rawl einak cabuai ih a to vemi pakhat in a theih tikah Jesuh hnenah cun, "Pathian uknak sung rawl darnak puai ih a telmi pawl cu an lung a va awi ding so," tiah a ti. Jesuh in cupa hnenah cun, "Hlanlai ah mipa pakhat a um ih rawl darnak puai tumpi a tuah ih cunah mi tampi a sawm. Rawl ei caan a cut tikah a sawm ciami pawl hnenah a hnen-um a thlah, 'Ra thlang uh, ziang hmuahhmuah a kim zo,' tiah a ti. Sikhalsehla pakhat hnu pakhat, 'Ka man lo,' tiin puhmawh ding an hawl fingfing. Pakhat pa in, 'Lo pakhat ka lei ih ka va zoh ta a ṭul a si, i rak ngaithiam aw,' tiah hnen-um pa cu a ti. A dang pakhat pa in, 'Cawcang khuah nga ka lei ih atu ah an ṭha maw ṭha lo ka hniksak ding,' a ti. 'I rak ngaithiam hram aw,' a ti ve. A dang pakhat pa in, 'Tubaite ah nupi ka ṭhi ngelcel ih ka ra thei lo ding,' a ti lala. Hnen-um pa cu a kir ih cuih thu pawl cu a bawipa ih hnenah a sim ṭheh. A bawipa cu a ai a thok ih a hnen-um pa hnenah cun, 'Zamrang zetin khuasung lamzinpi le inn lak zinpi ah va feh awla mifarah, mizawnzai, kutzeng, kezeng, mitcaw le ke-awl pawl rak hruai aw,' tiah a fial. Rei lo te ah hnen-um pa cun, 'Bawipa, na thupekmi vekin ka tuah ṭheh zo. Asinain umnak tampi a lawng lai,' tiah a ti. Curuangah a bawipa cun, 'Khua pakhat le pakhat karlak lamzinpi le lamzinte hmuahhmuah ah va feh awla ka inn a khah ṭheh hlan lo mi ratpi aw. Fiangten ka lo sim, ka rak sawm ciami pawl sungin zohman in ka zanriah darmi an tep lo pei a ti,' tiah a sim. Khristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kin zarah a si lo, tlakrawng khalah a si lo, Bawipa, na lamhruainak a si. Fim ruangah a si lo, thiam ruang khalah a si lo, Bawipa, na duhdawtnak sawn a si. I khaisangtu Bawipa, i cawisangtu Bawipa, nang na si. Leitlun thil si lo, lei mawinak si lo, ti ka thei. Na thu cu ka mawinak, na thu ka fiang. Dinhmun ṭha i petu, i khaisangtu cu Bawipa na thu a si. Kan nunnak i khaisangtu, leitlun hlawm thil ah ka ruah si lo, lei sunlawinak si lo. Siat theimi a si lo, ziam theimi khal a si lo. Hi lei mawinak thilri a si lo. I khaisangtu Bawipa, i cawisangtu Bawipa, nang na si. Lei hlawm thil si lo, lei mawinak si lo, ti ka thei. Na thu cu ka mawinak, na thu cu ka fimnak, ti ka fiang. Dinhmun ṭha i petu, i khaisangtu cu Bawipa na thu a si. Maw Bawipa, na thu hi ka hrang sunglawi bik a si. Kei hrang na thu ka hrang sunglawi. Ka nunnak ka lo hlan i cawimawitu Bawipa hnenah na duh bangin i hmang ko aw. I khaisangtu Bawipa, i cawisangtu Bawipa, nang na si. Lei hlawm thil si lo, lei mawinak si lo, ti ka thei. Na thu cu ka mawinak, na thu cu ka fimnak, ti ka fiang. Dinhmun ṭha i petu, i khaisangtu cu Bawipa na thu a si. I khaisangtu Bawipa. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si. Pathian thu a rak ngai ṭheutu le Pathian thu duhtu pawl zaten nan kut ka run lo kai. Tuini November ni 4, 2025 si i, Baibal bungcang Luka bung 14, cang 15 in cang 24 ta kan run siar ding. Mi pakhat in rawldar puai a tuah i mi tampi a sawm. Sikhalsehla pakhat hnu pakhat, "Ka man lo," tiah puhmawh ding an hawl fingfing, a ti. Hi tuihsun ahcun, phualam hawl hlah ti si ding i, himi ah si, phualam hawl hlah, puhmawh ding hawl hlah ti khal si thei, cun ka man lo ti hlah ti khal a si thei i, cu Baibal i in simmi thawn pehpar in kan von sim ding. Pakhatnak ah, hi ka man lo titu pawl hi ziang ruangah an man lo, ziangah puhmawh ding an hawl ti hi kan von zoh ding i, pakhatnak ah hi kan Ca Thianghlim sung lang cu pakhatnak ah cun, hi rawldar puai tuahtu inntekpa in a hnen-um pa kha rawl i sawm ding i a va kawh tikah, ka man lo, lo pakhat ka lei ih cumi cu ka va zoh ta ṭul," a ti. Pahnihnak ah cawcang khuah nga a ti ih a pum in 10 ka lei ih cumi cu ka va san ta ding, an siat ṭhat, a ti ih cun pathumnak ah nupi ka ṭhi ih ka ra thei lo ding, a tinak thu pawl kha kan hmu. Hinah hin hnen um pa in, "Bawipa, na thu vekin ka tuah thluh zo nain umnak tampi lawng lai," tiah a ti. Curuangah a bawipa cun, "Ka inn a khah ṭheh hlan lo mi rak hruai hai aw," tiah a ti. Hi thu hi kan zoh tikah rawldar puai pehpar ih simmi a si ih vancung ram luh sawmnak thu thawn a bang aw khal kan ti thei. Ziangahtilen kan sim zo ṭheu bangin Jesuh hi a ram ah a ra nain a minung pawl in an rak duh lo ti kan thei. Tui kan siarmi khalah hin hi sawmmi pawl hin puhmawh ding phualam an rak hawl, "Ka man lo," an ti san thluh. Mi tampi nitin kan nunnak ah hin kan von zoh sal a si len, tu khalah hin zingtin rawldar puai, Bawipa ih Mass, Missa san ding um ringring ṭheu ih hi siangbawi umnak hmun ah cun zingtin te khawm hi a si ih hitawk hmun khalah hin kan damcah tawk ah cun biakinn kan feh ringring ih mi in lan nan siak maw si in ti ih kei cu khati si hon ti mai kha ka duh ṭheu lo ih ka innsangnu khan veihnih veikhat cu si a ti tawk mi nain veihnih veithum in suh kha cun kei kha cu ka um thei nawn lo. Ziangahtile kei cun kan khawm ding, zingtinte khawm kan nei, biakinn ah kan feh ding, ka ti mai ih, hlangram in ka sim hluahhlo mai ih, cuvekin Bawipa ih Mass i ding a um ko nain kan ngaisang in kan feh tuk lem lo khi bang. Ih cumi ah kan inn le kan lo ah kan buai, kan nupi, kan pasal le kan fate ah kan buai, kan ranvulh ah kan buai. Kan buai tuk kan ti phualam kan hawl ciamco ṭheu ih khawm suah ka man lo kan von ti ṭheu. Ih kan mai mannak ding hin von ti sehla cu pakhat cio le innsang cio kan man dan khal bang aw lo ke si. Mi hrek in zing ih khawm kan duh ke, mi hrek in tlai khawm kan duh ke, mi hrek in sun ah maw, zan lam ah maw, a khavekin a phunphun kan duh ding. Ih kan duh dan khal a bang cuang lo ding. Curuangah kan ti duhsanmi cu tuisun khalah hin lo pakhat ka lei a ti ih, kan lo ruangah hin, lo kan feh ding ruangah hin zingpit khawm hi kan ṭhulh ding a si lo rengreng. Cun cawcang ka lei a ti ih, atu ah hin caw lei ding a um ciamco lo nain, ziangziang ṭilva kan va lei a va si hmanah khawm pel ih kan va hruai ding le kan va tuah ding kha a si cuang lo. Cun nupi ka ṭhi ih ka ra thei lo ding a ti. Nupi ṭhit ruangah hin ziahso rat thei lonak, nupi ṭhit ve tein a kut ke a dam lo maw, a ruangpi dam lo maw, ziang ruangah ha ti tete hi ngaihtuah ding tampi um si. Curuangah nupi kan ṭhit khal si le a biakinn thianghlim sungah let ṭha tein kan ṭhi sawn ding ih kut si in dan thianghlim kan nei sawn ding ih, cunah cun Bawipa hi cutivek cun a lung kan ti awi thei sawn ding kha a rak si. Cuti si lo ih, ka man lo, ka man lo ti innsungsang hon dim belbel le fale nau thawn kan um ih, ṭil le vate thawn siseh, cun inn le lo thawn va siseh, Pathian ih in thluasuahmi parah hin kannih hin nitinte, zingtinte Pathian hnenih lungawi thusim ringring ding hi kan si sawn ih, cumi ih kannih in khawm ka feh thei lo, ka man lo, kan ti ringring hi ziangtikah kan man ding? Kan tonak ding hmun hi kan lawngter ringring lai ding maw si? Kan tonak seat hi a lawngnak a rei tuk thlang ho khawm, mi hrekkhat kan nunnak hi ṭha ten von zoh sal uhsi. Zuk sungah khin phone, TV ti vekin zaihmi ah khin tu hlasak ti vek maw ka ngai ṭheu ih, khimi ah khin ka hmuhmi pakhat cu ziang ha a si ti len, tonak lawng liailiai ti vek khi tam tuk ka hmu ṭheu ih, khikhi keimah ih zaih ding sehla cu khavek ih tonak lawng tam liailiai tuk ti vek khi cu ka zaih duh lem lo ding. A hlasaktu maw, an aw lawng maw, ka la men ke zi, khati vekin ka tuah men ding. Tonak lawng tam tuk khi biakinn sungah hla kan hon sak si maw, Pathian kan hon bia kan ti i tonak lawng tam tuk kan zaihmi khelkhel khi cu kanmah le kanmah kan mualpha vaw sawn vek tla khi bang sawn lo maw ka ti i, ka zoh a mawi lo zet ṭheu. Curuangah kan von zoh sal ding i, hi a lenglam puai sawm awknak ah hmuah kannih hi in sawm tel ke maw tel lo kan ti i, kan ver thar hle hle, thuṭhimnak ah in rak sawm lo bang hai sehla, ziangtin saw kannih hmuah in va sawm lo ve kan ti i, a rawl zawh duh ah kan ning vek lamlam maw a hang i, in va sawm lo khalen, in sawm khalen ziang saw kannih hrangah ning han ding le in sawm lo hmanah ning han ding le riahsiat ding um cuang lo pi. Khakha kan theihthiam lo ruangah a si. Khai, leitlun rawl i kan sawm awkmi le vei kha cu kan va zawh khal a si len, kan ril ah a rawng sal thei ci. Cuih tlunah kumkhua nunnak daih khal a si cuang lo i, curuangah ziang kha seherh ding a um lo. In sawm lo ruangah khakha vui hram rero ding khal kan si lo. Tui Bawipa i rawl darnak puai kan timi hi cu, Bawipa i thi le sa kan timi hi cu, nitin kan nunnak ah hin kan nunnak tlangpi bik khal a si i, cuih tlunah mi hniat le mi nin ti khal a nei lo i, kumkhua nunnak ngahnak i a tlakmi khal a si. Curuangah kannih in hi leitlun puai sawmnak men lawng si loin, tuihsun i a relmi khal hi, hi leitlun i puai sawmnak lawng si loin, vancung ram kan ngahnak ding i, himi amai hnen i a thi le sa thawi kan nun ringring i, cutivek i kumkhua nunnak kan ngah thei ding hi in duhsak ruangah, tuihsun ni ah hin phualam hawl hlah uh, ka man lo khal ti hlah uh, puhmawh ding khal hawl hlah uh. Cutivekin kannih hin hi Bawipa i rawl darnak puai ah hin ka man lo ti lo tein a feh thei ringringtu le rawl zawh thei ringringtu, Bawipa thisa a sang ringring theitu kan si theinak dingah zuam tlang uh si. Pathian in thu kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. innsungsang nom na duh asile, a pasal mipa in a kut kut hnih kha uk seh, a nupi nunau in a lei pahnih kha uk seh. Kut pahnih timi cu a hmaisa deuh kut cu a hawlmi paisa pawl kha mai nupi kha a ap ṭul. Nunau tinin a nu le a pa hnenih paisa a ngah asile an lungawi ṭheu. Asinain mai pasal ih a hawlmi paisa kha a nupi a ap asile a nupi cu a thin a nuam. A neta deuh kut cu hrekkhat innsangpa cu an thinlung a buai caan asile an nupi kha an thawi ṭheu. An duh ih an neihmi an nupi kha thawi ding hman rel hlah, a tum khal tum hlah. Cuih kut pahnih cu peknak, zaangfah lainatnak thawn uk asile nunau in zohsannak, rinsannak, upatnak, duhdawtnak, duhnak thawn in lehrul sal ruangah innsungsang cu a nuam ding a si. Mipa pawl ih an umdan cu zohsannak an ngah duh, upatmi si an duh. Midang pawl in an zohsang lo, an upat lo hmanah mai nupi ih zohsannak, upatnak cu ngah a duhtu hlir an si. Mai nupi ih zohsannak, upatnak an ngah lo asile minung si man, mipa sinak man a hla lo. Minung sinak, mipa sinak kha man neihter na duh asile na kut pahnih kha uk aw. Nupi a simi nunau lam ih lei pahnih timi ah a hmaisa ih lei cu mai pasal kha ṭha tein timtuah ih rawl suansak a ṭul. Suang thei lo, suannak caan a neih lo asile tawlrel sak aw. Dawr ih cahmi ih a si khale mai pasal ih duhmi kha lei aw. A pahnihnak lei timi cu phunzai rero hlah. Mipa zate cu hnaṭuan bang lawng an tuar thei, hnaset cu an tuar thei lo. Cuti ih lei pahnih uk thei asile pasal in lainatnak, zaangfahnak, tuamhlawmnak, duhdawtnak, duhnak thawn in lehrul sal ih innsungsang a nuam a si. Innsungsang nom na duh asile a pasal mipa in a kut kut hnih kha uk seh, a nupi nunau in a lei pahnih kha uk seh. Kut pahnih timi cu a hmaisa deuh kut cu a hawlmi paisa pawl kha mai nupi kha a ap ṭul. Nunau tinin a nu le a pa hnenih paisa a ngah asile an lungawi ṭheu. Asinain mai pasal ih a hawlmi paisa kha a nupi a ap asile a nupi cu a thin a nuam. A neta deuh kut cu hrekkhat innsangpa cu an thinlung a buai caan asile an nupi kha an thawi ṭheu. An duh ih an neihmi an nupi kha thawi ding hman rel hlah, a tum khal tum hlah. Cuih kut pahnih cu peknak, zaangfah lainatnak thawn uk asile nunau in zohsannak, rinsannak, upatnak, duhdawtnak, duhnak thawn in lehrul sal ruangah innsungsang cu a nuam ding a si. Mipa pawl ih an umdan cu zohsannak an ngah duh, upatmi si an duh. Midang pawl in an zohsang lo, an upat lo hmanah mai nupi ih zohsannak, upatnak cu ngah a duhtu hlir an si. Mai nupi ih zohsannak, upatnak an ngah lo asile minung si man, mipa sinak man a hla lo. Minung sinak, mipa sinak kha man neihter na duh asile na kut pahnih kha uk aw. Nupi a simi nunau lam ih lei pahnih timi ah a hmaisa ih lei cu mai pasal kha ṭha tein timtuah ih rawl suansak a ṭul. Suang thei lo, suannak caan a neih lo asile tawlrel sak aw. Dawr ih cahmi ih a si khale mai pasal ih duhmi kha lei aw. A pahnihnak lei timi cu phunzai rero hlah. Mipa zate cu hnaṭuan bang lawng an tuar thei, hnaset cu an tuar thei lo. Cuti ih lei pahnih uk thei asile pasal in lainatnak, zaangfahnak, tuamhlawmnak, duhdawtnak, duhnak thawn in lehrul sal ih innsungsang a nuam a si. Innsungsang nom na duh asile a pasal mipa in a kut kut hnih kha uk seh, a nupi nunau in a lei pahnih kha uk seh. Kut pahnih timi cu a hmaisa deuh kut cu a hawlmi paisa pawl kha mai nupi kha a ap ṭul. Nunau tinin a nu le a pa hnenih paisa a ngah asile an lungawi ṭheu. Asinain mai pasal ih a hawlmi paisa kha a nupi a ap asile a nupi cu a thin a nuam. A neta deuh kut cu hrekkhat innsangpa cu an thinlung a buai caan asile an nupi kha an thawi ṭheu. An duh ih an neihmi an nupi kha thawi ding hman rel hlah, a tum khal tum hlah. Cuih kut pahnih cu peknak, zaangfah lainatnak thawn uk asile nunau in zohsannak, rinsannak, upatnak, duhdawtnak, duhnak thawn in lehrul sal ruangah innsungsang cu a nuam ding a si. Mipa pawl ih an umdan cu zohsannak an ngah duh, upatmi si an duh. Midang pawl in an zohsang lo, an upat lo hmanah mai nupi ih zohsannak, upatnak cu ngah a duhtu hlir an si. Mai nupi ih zohsannak, upatnak an ngah lo asile minung si man, mipa sinak man a hla lo. Minung sinak, mipa sinak kha man neihter na duh asile na kut pahnih kha uk aw. Nupi a simi nunau lam ih lei pahnih timi ah a hmaisa ih lei cu mai pasal kha ṭha tein timtuah ih rawl suansak a ṭul. Suang thei lo, suannak caan a neih lo asile tawlrel sak aw. Dawr ih cahmi i a si khale mai pasal ih duhmi kha lei aw. A pahnihnak lei timi cu phunzai rero hlah. Mipa zate cu hnaṭuan bang lawng an tuar thei, hnaset cu an tuar thei lo. Cuti ih lei pahnih uk thei asile pasal in lainatnak, zaangfahnak, tuamhlawmnak, duhdawtnak, duhnak thawn in lehrul sal ih innsungsang a nuam a si.